Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Уҫӑ эфирта Ирхи тӗпел. Раҫҫейри кино ҫулталӑкне пӗтӗмлетсе эпир паян хамӑрӑн тӗпеле электронлӑ тата кинодокументсен патшалӑх архивӗн пуҫлӑхне Николай Ильич Медведева йыхравлас терӗмӗр. Ырӑ кун, телекуравҫӑсем. Николай Ильич, мӗнле ыйтусем хатӗрлесе килтӗр пирӗн телекуравҫӑсем валли? Ятарласа пӗлетпӗр ӗнтӗ сирӗн передача яланах ыйтусем пулмалла, парнесем те пулмалла. Манӑн пӗрремӗш ыйту ҫавӑн пек. Кинопа ҫыхӑннӑ ӗнтӗ. Чӑваш кино трестне миҫемӗш ҫулта туса янӑ? Пӗрремӗш ыйту. Иккӗмӗш ыйту. Эпир пӗлетпӗр ӗнтӗ, Довженко киностуди Ҫеҫпӗл кинофильм ӳкернӗ вӑхӑтӗнче. Украинӑра. 71 ҫулсенче. Ҫавӑнта миҫе чӑваш артисчӗ вылянӑ ҫав кинора? Ку иккӗмӗш ыйту. Виҫҫӗмӗш ыйту. Унта пӗр ҫавӑн пек сцена пур Ҫеҫпӗл кинора. Ҫеҫпӗл ҫынсене нимене йыхӑрать, нимене юрра юрлать. Анчах та кинора ӑна хӑй юрламан, ун сасси мар. Унта урӑх артист юрлать. Кам вӑл? Вот ҫавӑн пек виҫӗ ыйту ман. Ҫав тӑрӑнчен кӑсӑклӑ, интереслӗ ыйтусем, парнесем пур-и? Парнесем ҫавӑн пек. Кунта пирӗн хамӑр ӗҫченсем, архив ӗҫченӗсем, кино ӗҫченӗсем ятарласа кӑҫал нумай дисксем кӑлартӑмӑр. Кунта кино ҫулне пӗтӗмлетсе те пӗр диск кӑлартӑмӑр. Унтан вара вот Праски Витти кӑҫал юбилей тултарчӗ пирӗн чӑваш халӑх художникӗ. Вӑл Иванов поэзине мӗнле куҫпа пӑхнӑ диск пур кунта пирӗн. Унтан вара хамӑр паллӑ литература деятелӗсем Камсем вӗсем? Вӗсем ҫинчен кӑларнӑ диск та пур. Ҫав парнесем, да. Лайӑх парнесем, кам интересленет, вӗсемшӗн ӗнтӗ пушшех паха парнесем. Ҫавӑнпа хисеплӗ телеграфҫӑсем пирӗн пата шӑнкӑравласа ҫитме тӑрӑшӑр. Пирӗнпе ҫыхӑнмалли телефон номерӗ калаҫу вӗҫленичченех экран ҫинче пулӗ. 57 29 56 яланхиллех эпир сиртен тӗрӗс хуравсӑр пуҫне, паллах, ыйтусем те кӗтетпӗр. Ҫавӑншӑн тухатпӑр та уҫӑ эфирти калаҫӑва сирӗн ума. Тархасшӑн шӑнкӑравлама пултаратӑр. Май пур чухне Николай Ильичран мӗн ыйтса пӗлес килет, йӑлтах ыйтса пӗлме пултаратӑр. Мӗн пӗлнӗ таран хуравлама тивӗҫ. Николай Ильич, Раҫҫейре 2016 ҫула кино ҫулталӑкӗ тума йышӑнни вӑл усӑсӑр иртмер пек туйӑнать пирӗншӗн. Ҫулталӑка пӗтӗмлетсе ыйтса пӗлес килет. Мӗнле усӑ пулчӗ, мӗнле тухӑҫ пулчӗ кӑҫалхи ҫулталӑкран? Чӑнласах та ӗнтӗ эпир кино ӗҫӗнче ӗҫлекенсем тепӗр чухне ҫак ыйтупа хамӑр кӑна ӗҫлетпӗр тесе шутлатпӑр анчах та кӑҫалхи ҫул питӗ те мӗнле каламалла, тулли ҫул пулчӗ пуль ҫак ӗҫпе. Патшалӑх шайӗнче те ҫак ыйтӑва ҫӳлти шая ҫӗклерӗҫ. Хам республика шайӗнче те питӗ пулӑмлӑ пулса пычӗ ҫак ӗҫпе. Сӑмахран, нумай пулмасть эпир Питӗре кайса килтӗмӗр. Унта кино мӗн форум, культура форумӗ пулчӗ. Унта кино ҫулне те пӗтӗмлетрӗҫ. Чӑнласах та Раҫҫей шайӗпе те киноисем лайӑх пулчӗҫ. Вот, сӑмахран... Эсир мӗнле ӗҫсемпе карӑр? Е тухса калаҫса сӑмах вӗҫҫӗн пӗтӗмлетме Ун пеккисем пулмарӗҫ. Унта ытларах пире хамӑра информацисем пачӗҫ. Вот сӑмаха Раҫҫей шайӗпе кино ӗҫне пӑхас пулассан кӑҫал вот, кино кӑтартас ӗҫте ҫӳллӗ шая хӑпарнӑ, нумай тенкӗ укҫа-тенкӗ мӗнле калама тупӑш панӑ. Пӗлтӗрхи ҫулсене тӑрсан вот 8 миллиард ытла. Унтан вара калас пулать, нумай Раҫҫей кинисем те экран ҫине тухрӗҫ. Сӑмахран, пӗлтӗр 120 ытла тухнӑ кӑҫал 130 ытла тухать экрансем ҫине тухса пырӗҫ пычӗҫ ӗнтӗ вӗсем. Ку Раҫҫейпе илсен, анчах пирӗн республикӑна мӗнле пырса Хамӑр енчен каласа парсассӑн те, сӑмахран, кӑҫал Чӑваш Республикинче фонд кино пур ӗнтӗ пирӗн Раҫҫей шайӗнче, ҫав пулӑшнипе виҫӗ киноцентр уҫӑлчӗ. Вӑл Улатӑр хулинче, Ҫӗмӗрле хулинче, Канаш хулинче тата ҫитес вӑхӑтра уҫӑлать вӑл Ҫӗрпӳре, Сӗнтӗрвӑрринче. Ҫавӑн пекех малашне ҫулсем валли пирӗн ҫавӑн пек заявкӑсем тӑратнӑ ӗнтӗ, ытти районсем те. Ҫавӑнпа та вӑл хӑйне кура пысӑк ӗҫ пулчӗ вӑл. Унта конкурса хутшӑнмалла пулнӑ. Ҫав конкурссене вырӑнти ҫавӑн пек хутсем тӑратса, документсем тӑратса ҫӗнтерсе илнӗ ҫав киноцентрсене уҫма. Ҫав киноцентр тени мӗн тени пулать вӑл? Камсем ӗҫлеҫҫӗ унта? Унта вӗсем ҫавӑн пек. Мӗн ӗҫпе пурӑнӗҫ вӗсем? Вӗсем чӑнласах та халь ҫавӑн пек ӗҫлесе пыраҫҫӗ. Вӗсем тӳррӗн ҫыхӑннӑ кино хуҫисемпе, Мускавран, сӑмахран, Лешсем ӗҫлекен дистрибьюторсем ӗҫлекенсем Америка кинокартинисемпе те тӳрех вӗсемпе договорсем тунӑ. Ҫавсем пек ӗҫлесе вӗсем ҫав вӑхӑтрах унта тепӗр пур самант кварталта 50% Раҫҫей кинине кӑтартмалла. Ҫавӑн пек условисем. Вот ҫавӑн пек ӗҫлесе пыраҫҫӗ вӗсем. Ку кино кӑтартассипе ҫыхӑннӑ. Анчах та Николай Ильич мана пуринчен те ытларах савӑнтараканни хӑй вӑхӑтӗнче тӳрех каламӑмӑр миҫемӗш ҫулта иккенне, анчах та ҫав таранччен нумай ҫул каялла ҫирӗммӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнче тейӗпӗр Максимов Кошкинский уҫнӑ киностуди ӗҫне ҫӗнӗрен чӗртсе тӑрса пирӗн кинематографистсен пӗрлӗхӗ икӗ ҫул каялла чӑмӑртанчӗ, вӑл куҫа курӑнакан ӗҫсем туса пырать. Хамӑрӑн фильмсем ҫуралса пыраҫҫӗ. Ҫав пуринчен ытларах хӗпӗртеттерет мана. Кунта ҫакна калас килет. Чӑнласах та тӑхӑрну сукаллӑ экрансем ҫине пӗрремӗш чӑваш кинофильмӗ тухнӑ. Атӑлҫи пӑлхар пӑлхавҫӑсем, ӑна пӗлетпӗр ӗнтӗ. Вот питӗ вӑл пысӑк ҫитӗнӳ пулнӑ. Чӑваш киностуди хӑйӗн историне хӑварнӑ вӑл. Вӑл хӑй вӑхӑчӗпе танлаштарсан самай нумай кино ӳкерсе хӑварнӑ. Вӑл тапхӑра танлаштарсан укҫа-тенкӗ сахал пулсассӑн та. Но анчах та кайран хӑвах пӗлет историнче вӑл самантсем кино ӳкересси пирӗн чарӑнса ларать. Эпир хамӑр ӳкерме пӑрахатпӑр. Кунтан те Максим Кошский историне те аса илме пултаратпӑр ӑна. Мӗнле каламалла, ун ӗҫне силенисене те. Анчах та кино ӗҫлерӗ ӳкерес ӗҫ вӑл пирӗн пӗтсе пыман нихҫан та. Сӑмахран, вӑхӑтӗнче пӗр Хусанти киностудипе питӗ тӑрӑшса ӗҫленӗ. Кунта ытларах ӗнтӗ пулнӑ вӑл астӑватӑр пуль ӗнтӗ. Вот, Хусанти кинохроника студи пирӗн патра питӗ тӑрӑшса ӗҫлетчӗ вӑл. Вӗсем ытларах документлӑ сюжетсем кӑларнӑ. Кунта республика ӗҫӗнче мӗнле пулӑмсем пулса пынӑ, ӑна ӳкерсе пыма тӑрӑшнӑ. Куҫарупа ӗҫленӗ. Куҫарупа ӗҫленӗ. Вот. Унтан вара мӗн каласшӑн, вӗсем те пурте ҫав документсем хӑйне кура чӑваш летописи, ӑна эпир вӑхӑтӗнче Мускава кайса электронлӑ диксем ҫине куҫарса килтӗмӗр. Ҫавӑнпа та Холливудра ҫав краеведени материалӗ пирӗн кашни кино мӗнле каламалла курас текенсем курма пултараҫҫӗ ҫавна. Николай Ильич, паян ман ытларах ҫак хамӑрӑн Совет Союзӗнче те кино ӳнер пуҫланса кайнӑ вӑхӑтра питӗ пысӑк вырӑн йышӑннӑ чӑваш кино ҫинчен калаҫас килет. Максимов Кошкинскипе Тани Юн ҫинчен. Пирӗн паллах ӗнтӗ сюжетсем те пур, хатӗр сюжетсем телекуравҫӑсене кӑтартма та пултаратпӑр. Сӑмахран, 1970 ҫулта Атӑл леш енче ун чухне ӗнтӗ кӑштах ҫулланнӑ Максимов Кошкинскипе Тани Юн аса илсе каласа параҫҫӗ. Кувшинка кану ҫуртӗнче ӳкернӗ самантсем сыхланаҫҫӗ, упранаҫҫӗ пирӗн архивра. Халь ман кӑтартас килет, ҫав пӗчӗк кӑна сыпӑка Тани Юн мӗнле аса илет чӑваш кино пуҫланса кайнӑ тапхӑра тархасшӑн. В 1925 году Максимов-Кошкинский загорается новой идеей – заснять чувашский кинофильм. В осуществлении этой мечты самое активное участие принимала Татьяна Степановна Таньюн. В те годы в Чебоксарах кинотеатра не было, и картины показывали в нашем театре. Я не пропускала ни одной картины, а многие смотрела по несколько раз. В особенности, когда играла итальянская известная актриса Франческа Бертини. Я смотрела на ее игру и думала, а вот бы и мне стать киноактрисой. Мечтала стать киноактрисой, а сама боялась своей мысли, своей мечты. Однажды, как-то просматривая журналы «Советский экран», я узнала, что некоторые национальности Советского Союза снимают из своей жизни картины. И вот я подумала, а почему мы, чуваши, не можем снять свою картину? Чувашские кинокартины были большим событием в культурной жизни республики. Здесь во всем блеске проявились многогранные творческие таланты и организаторские способности Максимова Кошкинского. Он сценарист, он режиссер, он артист. Даже трудно представить, как он один смог поднять всю тяжесть производства кинофильмов. Нам помогали правительство республики, русские братья по киноискусству, организации Совкино, вспоминает сейчас Яким Степанович. Жители чувашских сел охотно и бескорыстно участвовали в съемках массовых сцен. Здесь раскрылись таланты многих чувашских артистов и прежде всего самого Кошкинского и Татьяны Степановны Тани Юн. Ӗненме йывӑр. Вот мӑнаҫлантарма паракан сӑлтав ку. Чӑнах та вӗт-ха мӑнаҫлантарать пире ҫакӑ вӑл. Ҫакна тата упраса хӑварайни. Е пӗлнӗ тӑрӑх пирӗн ҫав вӑхӑтра Максимов-Кошкинский тата унӑн ушкӑнӗ ултӑ илемлӗ фильм. Ҫук. Ултӑ, ҫапла ултӑ илемлӗ фильм тата виҫӗ документлӑ фильм ӳкерме пултарнӑ. Шел пулин те, пурте сыхланса юлайман. Мӗнле вӑхӑтсем пулнӑ? Чӑнласах та ӗнтӗ Таня Юнӑн Максим Кошкинскин мӑшӑрӗн кунта ӗҫӗ-хӗлӗ пысӑк ҫак чӑваш кинона пуҫарас енӗре. Вӑл питӗ те мӗнле каламалла, Яким Степанович ҫине тимлӗ мӗнле каламалла хускатнӑ питӗ. Пӗр-пӗрне хӗтӗртсе ӗҫленӗ. ӗҫленӗ вӑл. Ҫавӑнпа та пӗрремӗш сценари ӗнтӗ вӑл кинофильм пулнӑ ӗнтӗ вӑл Атлӑ пӑлхарҫӑсем. Чӑнах та вӑрӑм пулнӑ ун сценари. Максим Кошкинский икӗ раз та кайнӑ Питӗре. Юлашкинчен йышӑнман, тата пӑрахса та килесшӗн пулнӑ. Кӗскетме тивнӗ. Кӗскетмелле пулнипе вара Таня Юн ҫавӑн пек тӑрӑшнипе килӗшнӗ. Ну, каламалла, Якин Степанович Максим Кошкинский ҫак пӗрремӗш чӑваш кино пулнине студии ҫуралнине вӑл правительство шайӗнче ӗҫлекен ҫынсене те мухтанӑ. Вот вӑл хӑйе каланӑ. Вот чӑваш кино студийӗн ашшӗ тенӗ вӑл. Корычев пулнӑ ЦИК председателӗ пулнӑ. Вӑл ҫав вӑхӑтра, йывӑр вӑхӑтра та пулсассӑн та 25 пин укҫа парса ҫав кинона ӳкерме пулӑшнӑ. Мӗншӗн тесен унта 50% пӗри памалла пулнӑ, 50% тепри памалла пулнӑ. Вот кайран вара тепӗр кинона ӳкерӳҫне тата хутшӑннӑ правительство, анчах та уже ҫав мӗнсем, ҫав киносем уже тупӑшлӑ пулнӑ, хӑйсем уже мӗнле каламалла тупӑш панӑ. Ҫавӑн пек пулнӑ. Куракансем хапӑлласа йышӑннӑ. Йышӑннӑ ҫавӑн пек. Вӑл киносене кӑтартнӑ пӗр кӑтартнӑ вӗсем ӗнтӗ ҫав вӑхӑтри шайри чӑвашсем чӑваш киностудийӗ тунӑ ӗҫсене Россия шайӗнче те кӑтартнӑ. Анчах та вӗсем сыхланса юлайман. Мӗншӗн тесессӗн те хӑвӑрах пӗлетӗр, ҫав Максим Курский ӗҫӗсене урӑхла пӑхнӑ пирки, ӑна репресси тунӑ пирки вӗсен ӗҫӗсене нумайӑшне пӗтернӗ. Ҫавӑнпа та хӑш-пӗрисем мӗншӗн сыхланса юлнӑ вӗсем? Унта ытларах Максим Кошкинский автор пӗччен пулманни кӑтартнипе кӑна тӑрса юлнӑ вӗсем. Ӑҫта Максим Кошкинский хӑй кӑна курнӑ автор, вӗсене пӗтернӗ, ҫавӑн пек пулнӑ. Мӗнле йывӑр хӑрушӑ вӑхӑтсем пулнӑ. Шӑпи чӑнласах та ҫӑмӑл пулман иккӗшӗн те. Карансем ссылкӑра та пулнӑ, но пурпӗрех парӑнман, ӗҫленӗ малалла. Мӗнле каламалла, чӑваш историне, чӑваш культури историне питӗ те тивӗҫлисем кӗрсе юлнӑ, пысӑк йӗр туса хӑварнӑ. Ҫав вӑхӑтӑн ӗнтӗ хӑйӗн уйрӑмлӑхӗсем пур та-ха. Чӑваш кино киновӗ ҫинчен ҫав вӑхӑтра Германире те, Америкӑра та, ытти ҫӗршывсенче те ҫырнӑ кинокритиксем те асӑрханӑ. Сӑмахран, эпир пӗлнӗ тӑрӑх Германире пӗр журналӑн хуплашкине Тани Юна кӑларнӑ чӑваш фильмӗнчи пӗр кадра. Тӗлӗнсе каймалла вӗт вӑл вӑхӑтшӑн. Ҫав хуплашкашӑн та ӑна айӑпланӑ. Мӗншӗн эс кунта лекнӗ тесе. Ют ҫӗршывра. Айӑплӑ пулман, ӑна хӑй кӑларман, ӑна ӳкернӗ ҫавӑн пек. Вӑлсем те пулнӑ ҫав ӗҫре. Ҫавӑн пек каламалла. Ну, каламалла ӗнтӗ. Чӑваш кино малалла каять вӑл. Пурпӗрех халь калас пулать кунта паянхи кун ҫак Чӑваш кино фестивалӗ пирки те. Иккӗмӗш ҫул ӗнтӗ Чӑваш кино ӳкеренӗсем хӑйсен фестивальне турӑмӑр ӗнтӗ Асам ятлӑ. Вот малтанхи ҫул ытлашши хутшӑнма пулсассӑн та кӑҫал вара ытти регионсенчен те килчӗҫ авторсем. Калас пулать, кинофестиваль шайӗ хӑпарса пырать. Кирлӗ япала ку. Тата тепӗр пысӑк ӗҫ вӑл хамӑр республикӑна кӑҫал кино ҫулӗнчен те вӑл хамӑр правительство шайӗнче культура министерстви тӑрӑшнипе. Правительство йышӑннипе пирӗн хамӑрӑн учрежденине урӑхла ят пачӗҫ. Ку ӗнтӗ малалла пӑхмалла, малалла утмалла, малалла киносем тумалла тенине пӗлтерет ӗнтӗ вӑл. Яваплӑха ӳстерет. Яваплӑх ӳстерет. Кунта ӗнтӗ халӗ ун ячӗ малашне пулмалла ӗнтӗ. Патшалӑх Чӑваш киностуди тата электронлӑ архивсен документсен архивӗ ҫавӑн пек пулать ун. Ҫавӑнпа та малашлӑха мӗнле йывӑр пулсассӑн та пӑхас килет. Мӗнле каламалла, питӗ савӑнса та тӑрӑшса ӗҫлес килет. Ӗҫлесси кӑна юлать. Мӗншӗн тесен пуҫлӑхсем ӑнланнӑ, ятне туса панӑ, ятне кура ӗнтӗ ҫав карапӑн тивӗҫлӗн ишсе каймалла халь. Студи пулсассӑн ӳкермелле. Шанса тӑрас килет ӗнтӗ, ку ӗҫе тата ҫамрӑксене явӑҫтарса ӗҫсем малла каяҫҫӗ пуль. Ҫавӑн пек шухӑшсем пирӗн. Ӗҫсем малалла каяссине мӗнрен шанма пулать-ха? Мӗншӗн тесен ҫамрӑксем питӗ кино ӳкерме юратмаҫ. Кашни алӑра видеокамера пулма пултарать тейӗпӗр, ӗлӗкхи мар. Специалистсем те ятарласа вӗреннӗ специалистсем пур пирӗн республикӑра. Вӗрентмелле ҫав ҫамрӑксене. Вӗрентмелле вӗсене. Пирӗн халь мӗнле каламалла, ҫыхӑнусем тусаймалла, ҫыхӑнусем пуҫланнӑ тесе хамӑр вот Россия шайӗнче институт кинематографии имени Герасимова, унта та пирӗн специалистсене хатӗрлемелле, ямалла. Вӑл специалистсем кунта килсе ҫӳлти шая кӑтартмалла кино ӗҫне. Мӗншӗн тесен ҫак конкурса кӑтартса пачӗ фестиваль. Чӑваш кино ӳкеретпӗр-ха та, ӗҫӗсем пит ҫӳлти шайрах мар. Ҫавӑнпа та ӑна ӗҫлеме тарӑн пӗле илнӗ специалистсем кирлӗ. Ҫак ӗҫпе пирӗн ӗҫлемелле. Вот ҫавӑн пек плансем. Николай Ильич, телекураҫӑсем темскер астуса юлаймарӗҫ пуль ыйтусене тепӗр хут каламалла мар-ши тесе ларатӑп. Шӑнкӑрав ҫуккипе. Пӗрремӗш ыйту ҫавӑн пек пирӗн. Чӑваш кино трестне миҫемӗш ҫулта пуҫласа янӑ? Иккӗмӗш ыйту. Ҫеҫпӗл кино фильма пурте пӗлетпӗр. Курнӑ ӗнтӗ ӑна Украинӑра Довженко киностуди ӳкернӗ. Ҫавӑнта миҫе чӑваш артисчӗ хутшӑннӑ ҫак кино ӳкерме? Иккӗмӗш ыйту ку. Виҫҫӗмӗш ыйту тепӗр ҫак кинопах ҫыхӑннӑ. Ҫавӑнта Ҫеҫпӗл нимене юрӑпа халӑха ниме ӗҫне чӗнет. Хӑй юрламасан та он хӑй тӗп рольне вылякан артист, ӑна урӑх ҫын юрлать, урӑх артист. Кам вӑл? Кам ҫав ҫынни? Ҫав артист. Вот ҫавӑн пек ыйту виҫҫӗмӗшӗ. Астуса юлтӑр пуль тетӗп, хисеплӗ телекуравҫӑсем, шӑнкӑравлӑр, тӗрӗс хуравпа шӑнкӑравласа ҫитессе кӗтетпӗр, шанатпӑр эпир, мӗншӗн тесен сире калама ҫук лайӑх парнесем кӗтеҫҫӗ. Николай Ильич тепӗр хут кӑтартма пултаратӑр. Тепӗр хут парнесене кӑтартма пултаратӑп. Ку хамӑр литература деятельсем ҫинчен кӑларнӑ пирӗн специалистсем тунӑ диск. Тепри кӑҫал пирӗн Праски Витти юбилей турӗ. Вӑл 80 ҫул. 80 ҫул. Вӑл питӗ нумай ӗҫлерӗ Ионов поэзипе. Ҫавӑнпа та вӑл мӗнле пӑхнӑ ӗҫ Ионов поэзине пӑхса мӗнле ӗҫсем тунӑ ҫинчен эпир те ӑна диск кӑлартӑмӑр. Тепӗр яла диск ӗнтӗ вак ҫакӑн пек. Чувашия кинематограф из века век. Ӗмӗртен ӗмӗре пырса кунта кӑтартса панӑ пӗтӗмлетсе ҫак кӑҫалхи ҫул кино мӗнле пынӑ тата ҫак таврӑну ҫул хушшинче мӗскер пулса мӗнле пулӑмсем пулнӑ чӑваш кинематограф историйӗнче. Ҫакӑн пек парнесем. Николай Ильич Максимов Кошкинский йӗркелесе янӑ киностуди пиркиех калаҫас пулсассӑн каларӑмӑр ӗнтӗ, ӑҫта хӑй пӗччен автор шутланать, ҫавсене пӗтернӗ тесе. Эп илтнӗ тӑрӑх, пирӗн патра ҫуккисем ют ҫӗршывра чикӗ леш енче сыхланса юлнӑ текен сас-хура пурччӗ. Тӗрӗсех-и вӑл? Ку ыйтупа ӗҫлесе пӑхнӑ. Анчах та унӑн ӗҫӗ-хӗле мӗнле каламалла паллӑ мар, пӗлместпӗр ӑҫтасем. Ҫуккӑ пире яланах отвечӗ килчӗ, хуравӗ ҫук тесе. Ну, ҫак ӗҫе те калас пулать. Унта ҫак ӗҫе пуҫарсарасси, чӑваш кино историне ҫӗнетсе ҫӳле ҫак аса илӳсене тавӑрасси пирки Михаил Константинович Антонов нумай ӗҫленӗ. Пирӗн кунта телевиденинче ӗҫленӗ вӑхӑтӗнче вӑл ҫав вӑхӑтӗнче Госфильмфонда кайса ҫав архивран туртса кӑларса материалсене пӑхнӑ. Вара тӑрса юлнӑ унта виҫӗ ҫак Роща, Священная Роща ӗнтӗ тӑрса юлнӑ. Унтан вара страна Чувашская, ӑна документлӑ фильм. Документлӑ фильмсем ӗнтӗ тӑрса юлнӑ. Туллин. Юлнӑ. Унтан вара пӗр юлнӑ, ял. Ял юлнӑ. Вот. Урӑх ҫуккӑ пирӗн. Ҫавӑн пек архив. Николай Ильич режиссер систерет, пирӗн пата хурав килчӗ тет, итлесе пӑхар-и? Итлесе пӑхатпӑр. Алло, итлетпӗр сире. Ыр кун пултӑр. Ыр кун пултӑр. Итлетпӗр. Ыр кун пултӑр. Эпӗ сирӗн хуравласшӑн ыйтусем ҫине. Тархасшӑн. Пирӗн Чӑваш Республикинче Чӑвашра пӗрремӗш кино туса ярасси 1926 ҫулпа ҫыхӑннӑ. Каярах вара 1927 ҫулта трест туса хунӑ кино кӑларакансен мӗннине. Но пӗрремӗш кино 1926 ҫулта тухнӑ. Вот. Кинона, мӗне, Ҫеҫпӗл кинона 1971 ҫулта ӳкернӗ. Унта пирӗн чӑваш артисчӗсем те пулнӑ. Ҫеҫпӗл рольне Дмитриев вылянӑ, Туҫи рольне Терентьев, Федор рольне Мирошниченко, Миронов рольне Бурмистров, Баба рольне вара Ольга Ырзем вылянӑ, Рыжков Шульгин, Панин, Бурундуков. Вот. Премьера 28 январьте 71 ҫулта пулнӑ кинотеатр Родинӑра. Ну, кам юрланине пӗлеймерӗм вара. Эсир кам пулатӑр? Эпӗ Семенова Людмила Геннадьевна. Людмила Геннадьевна, тата пуҫ сире май килнӗ таран тулли хурав панӑшӑн. Николай Ильич мӗн тет-ха? Мӗнле йышӑнать? Икӗ ыйтӑвӗн хуравне Икӗ ыйтӑвне хуравларӗ тесен те мӗнле каламалла килӗшетпӗр. Пӗрремӗш чӑнласах та Чӑваш кино стресс 27 ҫулта пуҫланса кайнӑ. Вот малтанхи киносем лайӑх туни пула, хӑйне кура мӗнле тупӑш панине пула вара правительство шайӗнче йышӑннӑ тресс чӑваш кино тума. Ку тӗрӗсех ыйту. Тепӗр ыйтӑвӗ чӑнласах та кунта артист ячӗсем нумай каларӑр, анчах та пӗрин хушаматне калаймарӑр. Но пурпӗрех тивӗҫлӗ хура тесе шутлатӑп. Ҫавӑнпа та икӗ кассетине пама тивет пуль. Тепӗр кассетине хӑваратпӑр. Кам, кам юрланине калаймарӗ вӑл. Тен, кам та пулсан тӗрӗс хуравпа шӑнкӑравласа Калама пултарать ҫавӑнпа та, да. Ҫеҫпӗл кинофильмра Довженко ячӗллӗ киностуди Украинӑра ӳкернӗ 1971 ҫулта ӳкернӗ Ҫеҫпӗл фильмра Нимене ятлӑ юрра кам юрлать? Ҫеҫпӗле кам вылянине пӗлетпӗр. Пӗлетпӗр ӗнтӗ те. Анчах кам юрлать нимене юррине? Ҫак хурава эпир кӗтетпӗр ҫапах та пирӗн пӗр парне юлнӑ. Пӗр парне юлнӑ. Ҫапла. Халь ӗнтӗ саламлатпӑр Николай Ильич хамӑрӑн телекуравҫа. Тӳрех икӗ ыйту ҫине тӗрӗс хурав панӑ ятпа. Пирӗн пата Николаев урамӗнчи вуннӑмӗш ҫурта кӑларӑм вӗҫленсенех килсе илме пултаратӑр ҫак парнесене, харӑсах икӗ парнене. Унта тата, ну калап ӗнтӗ, унта тепӗр артист пулнӑ пирӗн Ефим Никитич Никитин вылянӑ ҫав кинора. Ҫавӑнпа та, ну, пӗтӗмлетсе каласан хуравӗ тулли пулчӗ. Тулли, аванах тулли. Тулли пулчӗ. Николай Ильич, ял пирки асӑнтӑмӑр. Ял фильм вӑл илемлӗ фильм, ҫапла вӗт? Ҫурри юлнӑ терӗмӗр. Ҫурри сыхланса юлнӑ. Виҫӗ пайран пултӑр, пӗр пая тӑрса юлнӑ. Пӗр пайӗ. Эпин чӗрӗкӗ темелле ӗнтӗ. Пӗре виҫҫӗмӗш пайӗ. Вунӑ минут пыракан япала Ытти пайӗсене мӗншӗн пӗтернӗ-ши? Кана калама та йывӑрнӑ, мӗнле пӗтнисем. Ну, пӗр пайӗ тӑрса юлнӑ. Унта, ну, пурпӗрех унта Максим Кошкин хӑй ӳкерӗннӗ. Унтан вара Таня Юн та питӗ лайӑх хӑйне кӑтартать. Вот ҫавӑнпа та ҫав, унтан вара ҫав вӑхӑтрах унта мӗнле каламалла ӗнтӗ, питӗ витӗмлӗ кӑтартма пултарнӑ ҫав япалана. Вот унта пӗрле мӗнле каламалла, пурпӗрех пире йывӑртарах пулнӑ пӗччен ӳкерме. Халли Берлин фильм те пӗрне, ҫавсемпе пӗрле ӳкернӗ пӗрне. Вот, ну кайран хамӑр киностудие кунта аталанса кайсан ӗнтӗ вот ытти фильмсене хамӑрах ӳкерме пултарнӑ. Но ҫав вӑхӑтрах документлӑ фильмсем, фильмсене Максим Кошкин хӑй ӗлкӗреймен, сӑмахран, «Страна чувашская». Унта Королев текен режиссер ӳкернӗ. Ҫавӑнпа та хӑш-пӗр унта ҫитмелӗхсем те пулнӑ. Максим Корский ҫавӑнпа хӑй те вӑл питӗ куляннӑ, хӑй хутшӑнайманни хӑй ҫав вӑхӑтра вӑл урӑх кинофильм ӳкернӗ вӑл. Вот ҫавӑнпа та мӗнле каламалла унта? Унта чӑваш менталитетне кӑтартса парайман ҫав япаласем пулнӑ. Ҫавӑнпа та Максим Кошкин питӗ тӑрӑшнӑ вӑл. Мӗнле пулсассӑн та хамӑр ҫинчен хамӑр ҫынсемпе ӳкермелле тенӗ. Вара юлашки кино, Восток кино тунӑ хыҫҫӑн Ана вӑл Ялтӑра пулнӑ ҫав киностуди. Ӑна пӗтӗмлетсен те вӑл маларах ӗҫлеме тытӑнать, но шутланӑ пӗтӗм национальноҫсен ҫав пек киностудисене пӗрлештерес тенӗ те ҫав пек. Анчах та 31 ҫулта. Хамӑр вӑхӑтра эпир хамӑр патӑрта ҫулталӑкра ик ҫулта пӗр ик ҫулталӑкра пӗр кино ӳкернӗ унта. Ик ҫулта аран пӗр кино ӳкерме пултарнӑ. Пире вара тӗрӗссипе каласан ҫав ҫухалсах кайнӑ ҫак киностуди хӑй те вӑл. Унта ӑҫтан кӑтартма пултарнӑ те ӳкерме пултарнӑ чӑвашсем ҫинчен Ялтӑра, сӑмахран. Вот ҫавӑн пек ҫитмексем пулнӑ. Максим Корский ун пирки хӑй те питӗ куляннӑ. Ну, кайран ӗнтӗ вӑл ун шӑпине хӑвах пӗлетӗр ӗнтӗ. Вӑл нихҫан та хӑйӗн творчество ӗҫне пӑрахман, вӑл пурпӗрех вӑл Мускава куҫса кайсассӑн та Марк Донской режиссер панчех ӳкернӗ киносенче вӑл хутшӑннӑ питӗ. Вот ҫавӑн пек пулнӑ ун хӑй шӑпи. Театрпа та паллах ӗҫлесе пынӑ вӑл. Ӑна та пӑрахман. Николай Ильич пирӗн архивра ял фильмран сыпӑкӗ упранса юлнӑ. Эпир пӗр пӗчӗк сыпӑк та пулин кӑтартса телеграфҫӑсене паян савӑнтарма пултаратпӑр. Вырӑсла вӑл мӗнле пулнӑ-ха ячӗ? Вӑл пулнӑ Вихрь. Вихрь на Волге. На Волге, ҫапла. Ял. Тархасшӑн курар та савӑнар, тӗлӗнер. Пин те тӑхӑрҫӗр миҫемӗш ҫулта вӑл? Кана 29-мӗш ҫулта-и? 28-мӗш ҫулта ӳкернӗ кинофильм. Шамбек. Тархасшӑн. Пӗр пӗчӗк сыпӑк ҫеҫ, анчах та питӗ тӗлӗнтерет вӑл. Ниҫта та ятарласа артиста вӗренмен, ниҫта та ятарласа тепӗр тесен режиссера вӗренме пултарайман ҫынсем ҫакӑн пек туйӑмлӑ хӑйне евӗрлӗ кадрсем ӳкерсе хӑварайнӑ. Вӑл пирӗншӗн ӗнтӗ паха кунсӑр пуҫне ҫав вӑхӑтри ӳкерчӗксене чӗрӗ хальлӗн хӑварайнипе те ҫав таранччен пуян паха материал пирӗншӗн тӗрӗпе каласан. Вӑл Тани Юн ӑҫта вӗреннӗ-ши? Мӗнле пӗлӳ илнӗ-ши? Ятарласа артист ӗҫне вӗренмен пулсан та Таня Юна каламалла, вӑл Етӗрне тӑрӑхӗнче ӳснӗ. Хӑйӗн аса илнӗ ҫамрӑк калать вӑл Етӗрнере вӗренмен сассӑн. Вӑл малтанах артиста шухӑш пулнӑ кайма. Ашшӗ-амӑшсем хирӗҫ пулнӑ. Вот. Анчах та вӑл ҫав хӑйӗн шухӑш-кӑмӑлне вӑл яланах хӑйне артист пулап тесе кӗтсе пурӑннӑ вӑл. Пӗрремӗш спектакле те вӑл, сӑмахран, Етӗрнере курнӑ. Ун чухне пирӗн халӑх артисчӗ, СССР халӑх артисчӗ Николай Дмитриевич Мордвинов Етӗрне ҫынни вӗт-ха вӑл. Вот ҫав выляннӑ спектакльсене те курнӑ ҫавна Етӗрнере. Вот. Вӑл ҫанта училищӗн унпа пӗрле вӗренесшӗн те пулнӑ, анчах та май килмен, урӑхла шкулта вӗреннӗ вӑл. Анчах ҫав хӑйӗн тӗллевне вӑл артист пулассине малашне тытса тӑнӑ. Ытларах ӗнтӗ вӑл ҫав Максим Курскипе пӗрлешнӗ хыҫҫӑн ҫав ӗҫ пурнӑҫланнӑ. Шӑпи пӗрлештернӗ вӗт-ха икӗ ҫынна. Ҫӳпҫипе хупӑлчи. Ҫӳпҫипе хупӑлчи ҫавӑн пек пулнӑ. Ну, Максим Кошкинскин те вӑл хӑвӑрах пӗлетӗр. Хусантах вӑл хӑй питӗ кӑтартнӑ яланах. Питӗ, мӗнле каламалла, чӑваш культурине тӑрӑшасшӑн пул. Ҫӳлли ҫӗклесшӗн пулнӑ. Ҫавӑнпа та пӗрремӗш театр та тепӗр ҫул ӗнтӗ ик ҫултан эпир театрӑн ҫӗр ҫулне палӑртатпӑр. Ҫавӑнпа та мӗнле каламалла, ну, ҫут ҫанталӑк панӑ талант не таймастӑн. Ҫавӑн пек. И организатор ӗҫӗ те питӗ пысӑк пулнӑ ун. Ҫавӑнпа та организатор пулма вӑл хӑйне кура тоже мӗнле каламалла ӗнтӗ, ҫӑмӑл ӗҫ мар вӑл. Пӗр ҫынра талант та, искусство ӗҫӗпе те хӑйне пултарулӑх тытса тӑни, ҫав организатор пултарулӑхӗ те вӑл пур ҫын та пулмасть вӑл. Режиссер та, артист та, сценарист та. Унта пурте пулнӑ ҫавӑн пек. Йӗркелесе яракан та. Николай Ильич, эсир хӑвӑр Чӑваш кинора тейпӗр ӗнтӗ 16 ҫул пуҫлӑх пулса ӗҫленӗ. Ҫав вӑхӑтсем пирки каласа парӑр-ха, мӗн тума май килчӗ? Мӗн тума, мӗнле каламалла ӗнтӗ. Чӑнах та ҫӑмӑл самантра килмерӗм. Тӑхӑрӑн ҫулта пулчӗ вӑл. Вӑл кино ӗҫӗнче ӗнтӗ пирӗн патӑрта кӑна мар, ҫӗршывӗпех вӑл питӗ, мӗнле каламалла, йывӑрлӑха лекнӗ ҫулсем пулчӗҫ. Ҫавӑнпа пурпӗрех эпир пуҫа усмарӑмӑр. Ман тав тӑвас килет хампа пӗрле ҫав вӑхӑтра ӗҫленӗ хамӑн ушкӑна, тавтапуҫ вӗсене эпир пӗрле тӑрӑшса пӗр команда пулса мӗнле йывӑрлӑ самантра та тухма тӑрӑшрӑмӑр. Мӗнпе ҫыхӑнчӗ? Чӑнласа ун чухне те республикӑра та кинопрокат системи ӗҫлетчӗ. Вара ҫак муниципаллӑ пурлӑха вырӑна панӑ хыҫҫӑн ҫав вырӑнти кинотошкӑсем пӗтрӗҫ. Мӗншӗн пӗтрӗ? Чӑнласах та кино техника процесӗ, вӑл технологи процесӗ ҫӑмӑл япала мар вӑл. Ҫӗнелсех пырать вӑл. Ҫавӑнпа та ҫӗнӗ оборудованисем хаклансах пыраҫҫӗ, илме те йывӑр ӑна вырӑнта, укҫа-тенкӗ те ҫитмен. Ну, пурпӗрех эпир хамӑр прокат системине тытса тӑтӑмӑр. Вот, ҫав вӑхӑтрах Роскинопрокат системине хутшӑнса хамӑр кунти тӗп кинотеатра, кинотеатр съездпеле реконструкци турӑмӑр. Вӑл питӗ пысӑк ҫитӗнӳ пулчӗ пирӗншӗн. Вара эпир чӑнласах та вӑл пирӗн вӑл республикӑри тӗп кинотеатр пулса яланах ӗнтӗ. Ҫав ӗҫпе эпир мӗнле каламалла нихҫан та ҫӗршывра пыракан процессем те кинопроцессенчен уйрӑлса тӑрас темерӗмӗр. Яланах хутшӑннӑ тӗрлӗрен тӗлпулусем турӑмӑр. Россия программине федеративлӑ ҫак программӑна хутшӑнса эпир вырӑнта паллӑ кинодеятельсем, киноартистсемпе яланах тӑтӑшу тӗлпулусем туса тытӑмӑр. Нихҫан та халӑх пирӗн Чӑваш Республикинче ҫак Раҫҫей кининчен, Совет самани ӳкернӗ киносенчен ан ютшӑнтӑр тесе паллӑ артистсене илсе килтӗмӗр кунта. Вӗсем тӗлпулусем пурте хамӑр енчен укҫа-тенкӗпе ытлашши хутшӑнман эпир унта, яланах Раҫҫей шайӗнчи грантсем выляса илнӗ пӗр. Ҫак вунӑ ҫул хушшинче каламас пулать ӗнтӗ, нумай-нумай паллӑ артистсем пирӗн СССР, РСФСР, Россия халӑх артистсем пулса пирӗн халӑхсемпе тӗл пулса, хӑйсен талантне кӑтартса чӑваш ҫӗршывӗнче ҫавӑн пек тӗл пулусем нумай туса ирттерчӗҫ. Ҫавӑн пек, ҫавӑн пек каласшӑн. Кунсӑр пуҫне тата мӗн каласшӑн ӗнтӗ. Вот кино ӳкересси пирки калаҫрӑмӑр. Кино ӳкересси пирӗн пӗтмен вӑл. Тӑхӑрмӗш ҫулсенче ӳкернӗ ҫак пирӗн паллӑ кунта каламалла ӗнтӗ художество фильм ӳкермен, но документлӑ, сӑмахран, биографи ҫынсен, паллӑ культура деятельсен, паллӑ ҫынсен биографине кӑтартса эпир киносем ӳкернӗ. Сӑмахран калас пулать, ну, Кунтан те каламалла. Валерий Николаевич Яковлев, СССР халӑх артисчӗ, Эрик Кузьминична Кузьмина ҫине пирӗн киносем пур. Ҫав вӑхӑтрах Элли Михайлович Юров ҫинчен те художник ҫинчен, Плониш ҫинчен те художник ҫинчен пирӗн киносем пур. Академик, мӗнле каламалла, пирӗн паллӑ академик ӗнтӗ, пурте пӗлекен Геннадий Николаевич Волков ҫинче кино ӳкернӗ. Вӑл ӗҫ пирӗн ҫиччӗмӗш ҫулчченех пычӗ ӗнтӗ вӑл. Анчах та кайран ҫак архивпа пӗрлештерсе хыҫҫӑн кӑштах кӑна пирӗн ӗҫ енӗсем урӑхла кайрӗҫ. Ну, ҫан ҫине ӳкерме укҫа-тенкӗ те пулмарӗ пуль, ҫана тӑваймарӑмӑр эпир. Ну, пур пӗрех калас пулать, архив ӗҫӗпе ҫыхӑнтарса эпир яланах хамӑр вот республикӑра мӗнле пулӑмсем пыраҫҫӗ, ҫав документирование ялан пирӗн пулса ӳкерсе пынӑ эпирсене. Ҫавӑн пек ҫавӑн пек диксем кӑларса пынӑ, тӗлпулусем, интервьюсем тиленсем пулнӑ. Вӗсем пурте пирӗн архивра усранаҫҫӗ. Ҫавӑн пек ӗҫсем туса пынӑ эпир. Николай Ильич, пирӗн телекуравҫӑсем шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ. Тен, ыйту парасшӑн, тен, хурав пӗлейместпӗр. Тархасшӑн, тархасшӑн. Алло, итлетпӗр сире. Ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун пултӑр. Илтӗнмест халӗхе. Калаҫӑр. Ырӑ кун пултӑр сире те. Николай Ильич, Марина ырӑ ир. Салам. Эп сан пек ыйту парасшӑн сирӗн пата. Тархасшӑн. Ҫак Максим Кошкинский ӳкернӗ киносене, Танинпа ӳкернӗ киносене, ӗлӗкхине диск ҫине куҫарнӑ-и, куҫарман-и? Тата ӑна илме пулать-ши кинона ӳкернӗ пулсассӑн? Тата пуҫ. Тавах ыйтушӑн. Эп каларӑм не малтанах ҫак краеведени фильмӗсене эпир вӗсене виҫ пурне те куҫарнӑ. Вот Максим Кошкинский ак паян кунта телевизорпа куртӑр ӗнтӗ, вӑл пурте Максим Кошкинский ӗҫӗсем, вӗсем чӑнласах та дисксене куҫарнӑ ӗҫсем вӗсем. Вӗсем пур пирӗн пата пыма пултаратӑр, сире ӑна эпир ӑна кӑтартма пултаратпӑр, илме те пултаратӑр. Вот. Туянма та пулать. Туянма та пулать, эпир ӑна хирӗҫ мар. Ҫавӑн пек. Мӗншӗн тесен пирӗн архивра мӗнле паллӑ ҫын пек документсем выртаҫҫӗ, ман пирӗн мӗнле те пулсан халӑх патне ҫитермелле, халӑх курмалла. Тавтапуҫах. Тепӗр шӑнкӑрав итлесе пӑхар-и тӳрех? Тен, хурав кӗтсе илетпӗр тӗрӗссине? Алло, итлетпӗр сире? Парнене телеграф. Алло. Ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун, ырӑ кун. Марина, это Владимир Бурмистров юрланӑ. Кам пулчӗ ыйтӑр-ха? Эсир кам пулатӑр? Кам пулчӗ? Степанида. Степанида. Ну, Степанида питӗ тӗрӗс хуравларӗ. Степанида. Тӗрӗс хуравларӗ. Значит, назах та Владимир Николаевич Бурмистров юрланӑ. Вӑл ҫав кинора та вылянӑ вӑл. Тавтапуҫ апла Степанидӑна ҫӗнтерӳҫӗ тесе йышӑнма пулать. Пирӗн пата парнене килсе илме пултаратӑр. Саламлатпӑр сире, Степанида. Калас пулать, Владимир Николаевича нумай пулмасть Мускавра пултӑмӑр. Унта Мускавра пирӗн ентешсем, чӑваш автономии, то чӑнласах та чӑваш кино историне хисеплесе мероприяти турӗҫ. Мускаври культура наци ҫуртӗнче, наци килӗшӳ ҫуртӗнче ҫавӑнта ӳкерчӗҫ, хамӑр ентешсем пуҫтарӑнчӗҫ. Чӑнласах та чӑваш кино историйӗнчен аса илчӗҫ, ман та каласа пама тиврӗ. Унтан вара тепӗр интереслӗ самант пулчӗ вӑл. Василий Иванович Чапаев мӑнушки, мӑнукӗ, вӑл та пулса унта пӗрле лартӑмӑр, аса илтӗмӗр. Калас пулать, вӑл нумай ҫул хушши вӑл ҫав Мосфильмра ӗҫленӗ иккен вӑл. Вара халь унӑн хӑйӗн хӗрачи ӳкернӗ кино та пӑхса илтӗмӗр ҫавӑнта. Вӑл та пӗчӗк кӑна кӗске сюжетлӑ ҫавӑн пек мӗн кино ӳкернӗ. Унтан вара Владимир Николаевич Бурмисов тара тухрӗ. Вара халӑхсем ыйтнипе Владимир Николаевич халь яштака илемлӗ тӑрать, ҫак нимене юра питӗ хитре саспа тепӗр хут юрласа пачӗ. Ҫавӑнпа та, ҫавӑнпа та ҫак ыйтӑва ман парас шухӑш килсе кайрӗ. Пӗлнӗ тӑрӑх паян ҫак Раҫҫей кино ҫулталӑкне Шупашкарта та хупаҫҫӗ. Паян ик сехетре чӑнласах та ҫак ҫулталӑк кино ҫулне хупма палӑртнӑ. Вӑл паян хам спорт дворецӗнче пулать, ҫавӑнпа та шанса тӑрас килет, вӑл ҫӳлти шала илсе касси унта районсенче килеҫҫӗ пулмалла. Мӗш ҫак кино ҫулӗ вӑл пурне те хавхалантарчӗ. Мӗш пурте кинопа ӳснӗ. Киносӑр пурӑнман эпир. Хальте телевизор та мӗнле куратпӑр. Анчах та телевизор та кӗтсе пурӑнатпӑр, лайӑх кино курасса кӗтсе тӑратпӑр яланах. Лайӑх кино парасса. Ҫавӑнпа та кино ӗҫӗ нихҫан та ан пӗттӗр, пӗтмест пуль тетпӗр. Мӗнле пулсассӑн та, мӗнле унӑн мӗнле каламалла, йывӑрлӑхӗ мӗнле пулсассӑн та, кӑҫал кино ҫулӗ пулсассӑн яланах кино ҫулӗсем пулсах тӑччӑр. Вот. Ун ятне памасассӑн та кино ӗҫӗ малалла аталанса пырать пуль шутлатпӑр. Пымалла та. Николай Ильич, паллах, лайӑх кино кӗтет куракан. Анчах чи малтанах ман шутӑмпа вӑл хӑй ҫинчен курасшӑн. Эппин, чӑваш фильмӗсем пулмалла. Ҫавӑншӑн йӗркеленӗ те чӑваш кинона ҫӗнетсе тӑнӑ та. Пирӗн пӗр тӗллев ҫак чӑваш киностудине хамӑр историне пӗчӗккӗн ҫырса пырса халӑх патне ҫитересси. Ҫак киностуди ӗҫӗ ҫавӑн пек пулать пуль те шутлатӑп эпӗ. Ҫавӑн шутлатпӑр та. Сирӗн штатра ӗнтӗ режиссер та пулать, операторсем те пулаҫҫӗ, сценаристсем те пулаҫҫӗ тенине пӗлтерет-и вӑл? Унсӑрӑн мӗнле кино ӳкерӗн-ха пулмалла ӗнтӗсем. Мӗнле специалистсем пулмалла пуль. Ну, пӗчӗккӗн пулса пырать ӗнтӗ, тӳрех туса пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн мӗнле каламалла, аталанса пырас. Но правительство шайӗнче ҫак ыйтупа ӑнланаҫҫӗ питӗ, укҫа-тенкӗпе те пулӑшасса шантарса тӑраҫҫӗ. Шантарса миҫе ҫул шантарса тӑраҫҫӗ-ха? Ҫул пуҫларӗҫ кӑна-и? Пуҫланӑ. Пуҫланӑ ку ӗҫ пирӗн пырать. Унта пирӗн хамӑрӑн ҫитменлӗхсем те пур. Мӗнле каламалла? Ремонтсем те пур, базисене ҫӗнетмелле, ҫав ӗҫе тумалла. Вӑл енӗпе те укҫа парса пулӑшаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та Апла сӑмахне тытӗҫ-ха, эпир лайӑха шанма хӑнӑхнӑ хисеплӗ телекуравҫӑсем, эппин малашне эпир экран ҫинче ытларах хамӑр ҫинчен киносем курма пуҫлӑпӑр. Ҫав шанчӑкпа тата ҫывхарса килекен Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе сире саламласа эпир сирӗнпе сывлашатпӑр. Вӑй патӑр сире. Вӑй патӑр. Тавтапуҫ.